Hello, hello, mic testing. Hey guys, Banning T here and welcome back to my channel. Lasi pini avideo along puthot kachetong longpo chorolo kadokave aphan ta. Lasi pini avideo abangke lalo atheke tangte ne isi a-comment nangpaklangpo neliphan inut amonit comment nangpi, ne ta chinine komat amonit ne he. Sitame alangli ta YouTube channel do bon neliphan nangkarju alam abang lalo, tangte neli nangtum aphan nangpaklangpo. So, pini avideo atopic abangke nangtum dak pen chinipo. So, lahenlo comment nangpi. Non ne bepo lahenlo neliphan comment nangpi. Hirjir pune pine ho yo. Products ho. A-channel do bon ta neliphan nangpi Lightroom use, Lightroom app ke-use nangthan tha sir pu. Sir kalilang de anta ho. Sir pu nangpu apot, nangpulo, neliphan nangpu thotlo, sir kalilang ho non make, bro pule nang tame, de, bhai pule nang tame sitame sir ke kalilang ke ho, de. So, well done, laso topic abangsi pini avideo abangke vanlo, athe abangke Lightroom apps tame kosonsi nangtum use thekji ma. So, non ke nangtum Lightroom a-app open non. Direct Lightroom a-app open det non. Ke nangtum aphan neli nangthanpo kosonsi ke-use nangji ma, neli thek ansi nangthan thot, neli thek ansi neli ta nangthan thek chotpo he. Jongsi pine kethekthe dolang pote akun arjuthu non sitame neli bor-ipo. Nangtum aphan nangthanji abangke. Lapen isi alam abangke lahenlo. Non ne Lightroom along vanglo jo. Anke first abangke lahenlo. Add photo nangji, nangtum kosonsi photo ke-add ji ma labangso a-Lightroom along, labangke nangtum non neli nangthan ponpo, la ber, la blue color do-i. Isi abangke add photo plus isi aticho do-i he. La add photo along lo lake. Anke jongsi la camera along ber te lake camera. Non ke ne add photo along dampo. Non labangke camera direct chotha click. Oh, aphan lo he, hala camera adim lo abangke non ke ne add photo alangsi dam. Dak nangtum photo add ji aphan lo, jongsi nangtum gallery pen de sel ta thanglam ve sitame ne dak add pen nangpaklangpo, nangtum add thekthedet na pusi. So neli isi photo add po. Ke simply si hala ber add pu do-i, ho ber si he. Add theklonglo bo blue color he. Dak ber te non add. Nangtum jongsi photo add ji pute lasonlo. Add along ber te nangpon ke. So ye ho gaya photo add, anke lomso inghong choni, anke tanglo one photo successfully import. Do mane isi photo import alo. Athe nangtum jongsi photo add te lasonlo, nangtum along ta nangklang inghong choni aticho. Neta inghong chotlo. So non ke nangtum direct all photo people delete pu do-i. All photo labang ke nang share an photo ke dak si dopo, anke delete lo abangke nangli ka-delete tang photo anke delete lo, dopo non ke ne all photo along vangjuipo jo. Anke all photo along vangjui nangpo nangtum sitame. Anke all photo anke neli example isi aphoto ka-edit pen nangpaklangpo nangtum aphan de. Photo abang ijo neli nangke-share tang anke dai dolo. So ne isi aphoto, kosonsi, isi example aphan lo he, isi photo enter lo jo. Nangthan thanlo. Isi photo enter lo. So guys, यहाँ पर मैं isi aphoto en-etlo jo, dak neli nangtum aphan example nangpaklangji aphan pulo. Isi aphoto en-etlo, lasi edit ji abangke lasonlo, Lightroom along ke joike he, nangtum sitame use, non first ko ke lapulo he, madu ta use the sitame mo ante thekbompo. Mo ante thekbompo, pene la. So guys, jo, nangtum ta edit bom mate joike he, pene first abang nangtum damnon, pene la lights along, light along abang le damnon nangtum he. Light apene abang neli pabong long chen ba he. Light along kosonsi dam nangji ma. Lapen abangke pini avideo nangtum nangkelang nangpajodun thui tu de, jongsi nangtum thek ingtung pute step pen step pini nangthanji alam do. Hala non ne light along pabong long chenpo, ladak le nangtum ta bel non light colors, anke isi abangke vintage pu along ta do sitame light alongsi pon bapra nangpo de. So dak abang lahenlo. Pini avideo nangkelang nangpajodun thui aphansi choningri kadokave aphan ta step by step, nangtum jongsi ka-skip lo pute nangtum thekthedet tahai. So ZFC nangpajor thu non de. Ding lenpo he anta. Anke first abangke contrast, labang nangtum plus le bi tame lo, minus le bi tame lo, en sitame ne dak abangke plus si bilo, dak abangke nangtum nangri pensi tovar avelo de. Ladak adung abangke highlight, highlight te lason dak thaklo, nangli plus si kori ma, mate minus. Neke minus 100 si bibi anta ne photo along, anke nangtum ta theklongji, neli ka-edit a-video adek ke neli post bon apot, nangtum ta theklongji ne highlight abangke ajat a-photo le edit along sita neli minus si bi. So nangtum sitame minus le bi tame lo, plus le bi tame lo, dak abangke nangtum ta pon avelo. Plus, minus, plus, minus. 100, 100 pu abang kali he, nangtum 50, 60 le bi tame. Lapen abangke black, white, dak angton do lapu nangtum adjust thek nangpo, nangri pen lo, lapu nangri pen tovar boi avelo. So, system abangke lapu an he Joypik, nangtum ke-use nangji pu aphan mane thekji nangtum langledet tame video sitame to nahang lo neli vanlo he. So lason lo jo, anke non abangke ladet adung, non abangke neli la light along abangke nangthan lo, black abangke neli 54 si bi, nangtum ko-an, nangtum ma photo ateng si adjust me, anke non abangke color along dam nangpo, color along ako nangthan pon thupo he. Color dak abangke jo contrast, highlight, shadow. Anke non abangke light along damnang, light along abangke last, o light ho color along damnang, light aber lo de. Ne pabong along chen po isi red. Neli pabong along chen lo hala, theklongpo. Labangke colors. Colors along abangke nangtum theklongji temperature, tint, vibrance, saturation. Nangtum vibrance ke pa-ong tame lo, pakom tame lo, so. Anta isi neli example nangpaklang po de. So well done. Vibrance abang le non ke adjust aphrang ya. Ne vibrance ke neli ke 100 si bibi, plus 100, minus kali, plus. So nangtum jo vibrance plus bikok pote lason theklongpo, nangmehang air chepan ke. Hala background tame lir chumcham po he. Lir u-an ilang he anta. Anke neli ke saturation ke minus 10 si bibi. Vibrance ke plus 10 or plus 100, anke saturation ke minus 10. So lason lo, neli kebi ke lason hai, nangtum belek tame adjust me, dak nangri pen lo anta de. Nangri pensi lapu tovar boi amet po. Anke non abangke athak dam thulo nang, athak abangke lason lo. Athak abangke lapu henlo jo. La color along nangtum dam, ite dam tame color, hala color theklongji nangtum. Color he hala isi rainbow ason pabong along chen mix art he. Lake color mix art pu ipu bo laphan ke. Nangtum dak belte non color mix art along. Thang de, neli nangpaklang thu lithotpo. Thang de, ne back click po, nangpaklang thu lithotpo de, kedam nangji adim abangke. Jo, atheklong along ke hala athak bong along chen he de, dak back click non. Anke, jo, dak abangke red, orange, yellow, green, water blue, dark blue, brinjal, anke pink. La-an a-color nangtum aphan dak nangpi, mane dak adjust ji aphan longji. So la Lightroom along abangke. So first damnang itum Lightroom along. O Lightroom ta ho, o red along. Red along damnang. Anke red along damnang. Jo, red along abang lason lo, nangtum, no si plus 100 saturation abang de, plus 100 kori dap te nangmehang ik chai po. Sitame lapu kalilo, neli isi adjustment nangpaklang po de, neli 20 bikok po. 20 bikok te nangtum theklongpo jo. Amahang lok hoi hoi lo. O amahang abang lok hoi hoi lo, la neli photo sitame he, anke lapen ke luminance ke minus, o ya, plus 10. Anke non abangke orange, ladet lo de. Lata laso thakthak lo, saturation ke minus 20 binon, luminance ke minus 10. So now you can look the color jo. Amahang lok hoi lo de, mo pen pen aticho change chat lo. Mane ka keprek theklonglo de. Mari ma. Comment along thantha keprek theklong ma theklongle ma. Non abangke yellow along lamthe nang. Yellow along abangke nangtum background color change imelo. So example ne saturation ke minus 100 bikoklo, anke hue he. Hala thaksi he. Hue pu ne do de. Thaksi Hem labang ke neli minus 100 bikok lo jo. Apini abang nangtum theklonglo. Anke huve neli ako plus 100 bi thikokpo. Anke non ako a-view nangtum langthunon jo. Kaisa hai? I mean, comment along than tha langme ma langno ma. Jo, green pa-e palir chupan lo. So lason lo, anke non green along damthulonang. Green along jo, nangtum jo, example thangnang de. यहाँ पर देखो de, isi kitchen si nangpaklang po de, wait, wait, wait. Dak saturation 100 bikok anke hue minus 100. Plus 100 lo anke labang ke hue abang ke minus 100 bikok anke yellow pina po anke jongsi hue ako plus 100 bi thikok lo pote ako lir thu chokpo. So lason nangtum color adjustment, nangtum background palirji ma pa-ikji ma. Anke non kepa-ikji a-step abang tham de, labang ke kepa-ikji lo he jongsi hue jongsi minus 100 bikok anke saturation jongsi plus 100 bikok pote labang ke kepa-iklo. Anke non damthunon pa-ik, kepa-ikji along pa non abang kepa-ikji along abang lahenlo. Hue ta minus 100, oh, minus 100 anke saturation ta minus 100, yellow along ta. Ne green along ta hue ke minus 100 anke pini ta minus 100. Anke non abang ke, jo. You can see now, lason lo. Lapusi nangtum adjust bom bonang ri pensi bonang ran belo. Jo adjust. Now you can look that. Apini abang nangtum non theklonglo. Alam abang ke, em pini jo. Na neli background sitame pa-black elo. Pa-black ji abang ke theklo bodi, ma kali ma. Thekthelang ma theklo ma, comment along than tu da non thekthelang pote. Non abang ke lake vignette. Vignette along abang ke la ne pabong along chenpo ladak le damnon ho. Hala vignette, hala color adung lo aber isi frame aniyom jat do, dai, em pini bonai do, anke vignette abang ke nangtum nang photo along pa-ikdun chai melo, ladak abang ke clarity. Clarity abang ke jo lason lo. Now you can look. Ke-ar niyom jat lo he, theklongji. Jongsi la minus or plus 100 bikok lo pote, anke jongsi minus 100, anke jo jongsi nangtum clarity minus 100 bikok pote nangmehang sitame ekdom smooth detpo. Hala back, nangmehang det kali len. Hala background ta smooth detpo. So neli bingtung te lason abang ke. Neli photo tin ta nangtum theklonglo. Nemehang ke smooth me and jo. Neli lapusi bipo. Anke ladak lo pote athak texture. Texture pu ta lason thakthak lo, texture ta lata, pini lata minus 100 bikok lo pote, pini kopilo ho. Smooth det pu la arje sitame lapen background sitame. Anke non abang ke la-an avelo jo, dak pen abang ke, pini a-video along abang ke la-an avelo, anke non ke nang photo ke-share ji koson ma. La-an ponpo labang ke hala athak neli hala tovar bor he, hala ke-share button theklongji, nangtum ta ke-share button madu ta chini mati. La bell click non. Share button along bell click non ke save to device pu along bell click noi. So, nangtum photo che-save po, preparing bomlo. Anke ho alam seng hong chonang po. Anke okay, bell click. Anke jo nangtum a-gallery along sitame, so photo sitame che-save. So, lasi pini a-video abang ke la-an avelo, a-video jongsi mesen pote kopilo keklem ni, like pinon, lapen share non, nangli jirpi jirpo atum aphan, lapen ke neli channel aphan subscribe kelang pote subscribe non, lapen bell icon ta press det non for more video kelang longji aphan, lapen ke si alam abang ke lahenlo, thank you lo, comment nangpi apot, lason thakthak si ke iphrang kevangji along ta lason comment nangpi bom tha pusi choningrilo kadokave aphan ta, atheke ili nolom topic kelong sung hoi hoi asonsi theklong, nangtum comment nangpi te neta ning arongpo lapen ke video ta vanpo, so bor-i pen vanpo. So pini a-video abang ke la-an avelo. Bye bye, tata, see you in the next video. Lapen isi alam abang ke la-anlo. Instagram along nang follow tha nephan sitame lapen ke FB along sitame, all the link are in the description.